Yn y lle cyntaf, wrth gwrs, doedd dim hôl gwyddoniaeth ar y maes yr Eisteddfod yn ôl dechrau 60au, hyd oed niwedd 60au. Yn 1967 yn fras, mi sefydlwyd Cymdeithas Wyddonol gyntaf yn Aberystwyth ac gan 3 ohonon ni ac ffrwyth hwnna mewn ffordd oedd penderfynu y bydda'n beth da cael arddangosfa wyddonol ar y faes yr Eisteddfod. A mi ddigwyddodd hynny am y tro cyntaf yn 1971. Ac felly wnaethon ni logi uned yn Steddfod y Mangor, oedd hi. Un o unedau masnachol. Ac oedd hi'n uned dwbl, os dwi'n cofio'n iawn. Ac i greu arddangosfa. A peth syml oedd penderfynu ar wneud hynny, fel wnaethon ni ffindio allan. Oedd llenwi'r babell yn fater arall. Mi o'na ryw 3 neu 4 o bobl yn arddangos i gwaith yna, neu arddangos offer yna, a mi dos i fyny o'r de yma gyda pwmp gwactod i ddangos gwahanol briodolbeddau gwactod ac oedd gen i diw gwydr mawr ac oedden ni'n gallu gollwng pluen yn hop y tiw gwydr ac pobl yn sylwi bod y bluen yna'n disgyn mor gyflym a lwmpyn o blwm. Rhwng pawb mi gathon ni lot o stwff at ei gilydd. Roedden ni yn brysur drwy'r dydd ac yn enwedig y plant wrth gwrs wrth i bodda. A fel maen nhw heddiw yn yr arngosfa sydd hyd heddiw mae'r lle'n llawn o blant a bobl ifanc. Mae rhaid mi ddweud na atgofion plentyn sydd gynnau, hynny'n blentyn reit ifanc, felly nid atgofion gwyddonydd ydy y rhai sydd gynnau i. Ond o'n i'n digwydd bod yna yn y cefndir, achos oedd yn nhad yn rhan o'r criw, yn nhad Dafydd Kirkman, yn rhan o'r criw oedd yn paratoi ar gyfer hyn. Erbyn hyn, mae yna lot o bwyslais yn cael ei roi ar gyflwyno gwyddoniaeth i'r cyhoedd yn gyffredinol neu i blant a phobl ifanc. Ond y realiti ydy, mae'r Steddfod wedi bod yn gwneud hyn ers degawdau, felly yn arwain y ffordd ar gyflwyno gwyddoniaeth i'r cyhoedd ac i'r ieuenctid. I mi fel plentyn, neu ni fel plentyn criw o blant, byddwn ni'n cofio'r hwyl oedden ni'n gael yn ystod wythnos o'r Eisteddfod yn gwasgu botymau neu yn cysylltu gwifrau mwyn gweld golen dod ymlaen neu mwyn clywed ambell i sŵn yn cael ei greu. Oedd na beiriant i drio cyfri faint o bobl oedd yn cerdded i mewn i'r babell, ond wrth gwrs wedyn i blant i sylweddoli beth oedd yn digwydd, oedd hi'n hwyl cerdded nôl o blaen hwn, fel dwi'n siŵr bod ni wedi ychwanegu cryn dipyn at y niferoedd. Oedd y syniad o'r wasgu botymau neu goleuo lampau a pethau felly, ydy i ni rwan, mae o'n swnio braidd yn hen ffasiwn ac yn gyntefig. A mae'n siŵr i fod o'r un ystyr. Ond wedyn, os rown ni gyd-destun, oedd hwn yn amser cyn bod gynnon ni gyfrifiaduron yn y tŷ, yn yr ysgol, cyn bod yna ffonau symudol a chyn bod yna we. Felly ni oedd o'r cyfle gwych i fedru rhyngweithio efo offer mwyn cael dipyn o hwyl ysbryd. Mi ddatblygodd yr arddangosfa mewn i 2 blynedd mi gymodd y Steddfod Genedlaethol yr arddangosfa trosodd ac ymuno fo hefo'r gweithgaredd ysgrifenedig oedd yn mynd ymlaen cyn hynny. A mi gafwyd i sbwyllgor gan y Steddfod i ymwneud â gwyddoniaeth, a mi o hwnnw'n hwb mawr wrth gwrs. Fel nifer yr eraill, fe sy'n wedyn ar banel canolog yr Eisteddfod yn ymwneud â gwyddoniaeth ac am nifer o flynyddoedd. Ac yn ystod yr amser hynny a chynt, o'n i'n beirniadu cystadleuaeth oedd yn digwydd amser hynny, cystadleuaeth Wili Weli i oedolion ac o'na hwyl enfawr i gael hefo'r cystadleuaeth honno. Ar y teledu bryd ni oedd The Great Egg Race yn boblogaidd iawn. A mi benderfynodd, dwi'n credu mae yng Nghyfell Alwyn Owens o Fangor benderfynodd ar hyn, bod o'n syniad da. A benderfynu, reit, nawn ni gael cystadleuaeth fel hyn ar faes yr Eisteddfod a cael tima ac yn y blaen. A wedyn mi budyddiwyd hwnnw yn cystadleuaeth cael Wili Weli.
Ond fe oedd hwnnw'n boblogaidd iawn ac oedd na ddegau, os nad ganodd o bobl rownd y babell ac oedd newedig o rownd derfynol diwedd yr wythnos oedd hwnnw bob amser yn llawn yndi. Gwaith y beirniaid falla oedd y peth anodda achos oedd rhaid i ni osod tasgau. Ac oedd rhaid i'r tasgau yma fod yn ddiddorol i'r cyhoedd. Mi oedd rhaid bod na ryw felfen o wyddoniaeth neu dechnoleg yn nhw. Ac oedd rhaid i ni fod yn ymwybodol bydda y tîmau yn gallu cyflawni y tasgiau o fewn 2 awr. Dyna'r amser o ganddyn nhw. Ac oedd rhaid i ni ofalu wrth gwrs bod yr offer fyddai angen ganddyn nhw heb gostio gormod o arian i'r Steddfod. Ac wrth gwrs oedden ni'n cael wyd i ferwi. Oedd y tîmau'n cael wyd i ferwi ar gyfer y cynllunio a'r adeiladu. Ond ar gyfer yr prawf oedden nhw'n cael wy heb ei ferwi. Ac oedd na ambell wy wedi malu. Neu llanest. Mi ges i fy'n perswadio wedyn i fynd yn drefnydd gwyddoniaeth a thechnoleg i'r Steddfod ac i ddatblygu y arddangosfa yn fawr. Achos hyd hynny, gwirfoddolwyr oedd wedi bod yn gofalu am yr arddangosfa. Alwyn Owens wedi bod yn un ohonyn nhw un pwysig iawn. Ac wedyn, o'n i'n dechrau, y Steddfod gyntaf i'n wneud o Steddfod Tuddewi yn 2002. Ond o'n i ddim wedi cael lot fawr amser i baratoi ar gyfer hwnna. A mi o'n i eisiau cael rhywbeth arbennig, rhywbeth gyda beth o'n i'n alw'n ffactor wow. Fel bod pobl yn mynd i fewn i'r arddangosfa neu i'r maes gwyddonol yn gallu dweud, wel, dwi wedi gweld rhywbeth arbennig. Ac o hynny'n meddwl bod o'n arbennig o ran i wyddoniaeth neu dechnoleg, ond hefyd yn arbennig o ran i faint. Dim beth bach, ond eisiau pethau mawr i bobl edrych arnyn nhw o bell. Ac Steddfod Maldwyn yn 2003, beth nes i'n fanno oedd cael model enfawr o'r cysawd yr haul yn troi yn nenfwd y babell wyddonol. Oedd cylch mewnol yn mynd o gwmpas yr haul mewn rhyw 20 eiliad neu lai, a mi oedd allanol yn cymryd trwy dydd i fynd o gwmpas yr haul. Felly, oedd bob cylch yn troi, felly oedd pawb yn gallu gweld y blaned yn troi o gwmpas yr haul yn fras, yn debyg i beth sydd yn digwydd yn iawn. Mae yna un hanesyn diddorol mewn cyswllt â'r Eisteddfod Genedlaethol am y gofod neu am seryddiaeth. A tua canrif yn ôl, mi gyhoeddwyd llyfr Seryddiaeth a Seryddwyr gan y parchedig Silas Evans. Ond yn ôl yr hanes, gwaith oedd hwn oedd wedi cael ei gyflwyno i gystadleuaeth yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Nath o ddim ennill gwobr, doedd am yn cweit yn ffitio mewn i fanylion yr hyn oedd angen yn yr gystadleuaeth. Ond mi gafodd ei gymeradwyo a mi gyhoeddwyd y llyfr chydig yn ddiweddarach. A'r hyn sy'n ddiddorol iawn yna ydy bod yn yr hagair mae yna 3 pwynt mae'r awdur yn ei wneud, a mae un yn benodol yn dweud bydde fo yn teimlo'n fuddiol i'r Eisteddfod roi rhyw gymaint o le i seryddiaeth yn ei rhaglen. A mae rhaid mi ddweud mae braf ganrif yn ddiweddarach gweld fod hyn wedi digwydd lle'r seryddiaeth a hefyd lle'r gwyddoniaeth yn gyffredinol. A'n gobeith ni ydy pan fydd yr Eisteddfod yn Heredigion, gallwn ni rhoi chydig o sylw i fforio'r gofod yn fannu mewn prosiect sydd mewn cydweithrediad ac yn cael ei ariannu gan y Gymdeithas Seryddol Frenhinol. A mi fyddwn ni'n gobeithio bod Silas Evans wrth i fodd. Un o'r unigolion pwysig yn ystod y cyfnod o 2000 mlaen oedd John S. Davies Abertawe, ac mi fuodd o'n gadeirydd y panel cenedlaethol am nifer o flynyddoedd, ac oedd o'n wastad yn dod ar ddangosfa efo fo i'r Steddfod yn diddorol iawn yn ymwneud â chemeg. O'n i'n ffond iawn o John S.
Mae gen i gof o fynd i'r Eisteddfod bob blwyddyn yn y garafan a wedyn mynd i'r babell wyddonol i gymryd rhan yn pethau, i ffindio dad. Os oedd eisiau ffindio dad, o'n i'n gwybod lle i fynd. Oedd e jyst yn rhan o'n bywydau ni o'r dechrau. Rwy'n cofio'r cystadlaethau fel cael Wili Weli oedd yn mynd ymlaen yn y babell wyddonol. A hyd yn oed pan oedd plant yn hunan gyda fi, oedd mynd i'r babell wyddonol mwyn iddyn nhw gael go ar y diggers tu fas a mynd mewn i weld beth o'n nhw'n gallu cymryd rhan ynddo, yn rhan bwysig iawn o'n gwyliau ni hefyd. Wel, mae'r byd wedi newid, a mae'n bwysig iawn bod yr Eisteddfod fel pob sefydliad arall yn newid gyda'r oes. Mae'r babell wyddonol wedi helpu'n fawr i wneud y Eisteddfod newid, ddod ymlaen hefo'r oes fel mae hi ar hyn o bryd. Mae hi hefyd wedi rhoi mwynhad enfawr i lu mawr o bobl sydd wedi bod yn ymwneud â hi, yn arbennig plant a phobl ifanc, ond mi o'n i o'r dechrau isio gofalu bod ni yn rhoi mwynhad i blant, pobl ifanc a oedolion. A dwi'n credu bod y babell wyddonol wedi llwyddo yn enfawr. Mae yna bobl wedi mynd i'r Eisteddfod yn un swydd gwaith i fynd i'r babell wyddonol. Dwi'n sicr o hynny. Wel, mae wedi mynd, mae wedi esblygu yn yr raddol, mae wedi dod yn rhan o batrwm, ac mae cystadlaethau gwyddonol, mae yna bwyllgor gwyddonol bob blwyddyn yn pennu cystadlaethau ac yn y blaen. Ac mae'n rhan o'r sefydliad yr Eisteddfod fel yma. Dwi'n credu gawn nhw warad yna ni bellach.